Suatu hari seekor karakal milik seorang pria jatuh cinta pada kucing peliharaan tetangganya. Ketika pria itu menemukan kucing tersebut berada di dalam rumahnya, ia khawatir karakalnya akan menyakiti kucing itu, sehingga ia pun mengembalikannya ke tetangganya. Namun, yang tak disangka, karakalnya menjadi sangat kesal, menolak makan dan bahkan kabur dari rumah. Ketika pria itu akhirnya menemukan karakalnya, ia melihat bahwa karakal tersebut tetap berada dekat dengan kucing itu. Karakal tersebut mengira bahwa pria itu ingin memisahkan mereka, lalu menggeram padanya dan menolak untuk pulang bersamanya. Melihat betapa kuatnya ikatan antara keduanya, pria itu akhirnya memutuskan untuk menghabiskan 15 juta rupiah demi membeli kucing itu dari tetangganya.